motos muy... No son como las que van por la calle, ¿eh? O sea, Ya no me tienen imagino. absolutamente nada que ver. Es otro nivel. Es como la Fórmula 1. Son prototipos. Los Fórmula 1 son coches que no verás nunca por la calle, pero que son los más rápidos. Pues con la MotoGP pasa lo mismo. Son motos que tienen todas las innovaciones técnicas, pues a nivel de suspensiones, de electrónica, de frenos. Son lo mejor que hay En en tecnología, tecnología. ¿no? ¿Cómo funciona porque claro, entiendo que funcionará diferente, ¿no?, a una moto normal.